Уй кунӗ ытларах специалистсемшӗн кӑсӑклӑ пулин те, кунта халь ҫынсем валли те интересли сахал мар. Курма килекенсем ҫӗнӗ продукципе, тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе паллашма, вӗсене тутанса пӑхма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, нумайӑшӗ пӑри мӗнне пӗлмеҫҫӗ те, вӑл вара питӗ усӑллӑ кӗрпесенчен пӗри. Чӑваш Енри апат-ҫимӗҫ фончӗ куравра 7 тӗрлӗ кӗрпе тӑратнӑ. Вӗсене мӗнле туса илнипе ҫывӑхрах Олег Николаев тата ытти хӑнасем паллашрӗҫ. Пӗрлешӳ пӑри культурине халӑхра анлӑ сарассипе тӑрӑшать. Сӑмах май, кӑҫал ӑна 50 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Ҫак пӑри пӑттине ҫисессӗн ҫыннӑн вӑй кӗрсе тӑрать, вӑй нумай парать, энерги ҫыннӑн вӑйлӑрах. Пирӗн продовольственный фондра икӗ тӗрлӗ кӗрпе кӑлараҫҫӗ. Полупьяной, шлифованный и дробленный. Вот. Вӗсем кӗрпе ҫинче сложный углеводсем питӗ нумай, клетчатка питӗ нумай. Пӑри кӗрпипе бюджетлӑ организацисене тивӗҫтереҫҫӗ. Куравра специалистсем хӑнасене ҫак кӗрперен хатӗрленӗ тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Халӑх ыйтнипе унран питӗ нумай япала хатӗрлеме пулать. Кукӑльсем тума пулать. Пӑри кӗрпипе кӑмпапа, пӑри кӗрпипе какайпа, пӑри кӗрпипе пахча-ҫимӗҫпе тата ытти те. Пӗрлешӗвӗн тӗп тӗллевӗ – республика ҫыннисем патне паха апат-ҫимӗҫ ҫитересси. Кунта продукцин хакӗсене те тимлесех тӑраҫҫӗ. Бартерпа ӗҫлени ял хуҫалӑх предприятийӗсемшӗн пысӑк ҫӑмӑллӑх. Ял хуҫалӑхсене эпир ҫуркунне пулӑшатпӑр удобренипе, топливопа. Вӗсем пире уншӑн хӑйсен тыр-пулне параҫҫӗ, аш-какай параҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ фончӗ кӑҫалхи вырмана туллин хатӗрленсе ҫитнӗ. Складсене йӗркене кӗртнӗ, ҫӗнӗ лаборатори хатӗрӗсене туяннӑ. Тырӑ йышӑннӑ чух специалистсем 3 сменӑпа тӑрӑшӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.